Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 4 Zilyet. Nou demar sa bilten parey labitid avek nou bann gran tit. Dan bilten tanto, SPTC in dir ki i krwar zot pou kapab al 100% pa servi larzan, la ki mazorite dimoun pe fer sir ki zot annan en kart bis, e in azoute ki zot annan ankor serten defi. E swivan en kontra ki'n sinyen ant SPTC e Travizory, etranze ki pe vin Sesel i kapab aste zot kart bis online. Lasosyasyon Prodikter Agrikol APAS pe propoz annan en faktori ki fer manze zannimo lokal olye fer vini atraver STC. Gouvernman in konmans diskisyon lo to obesite dan pei ki Minister Lasante in dir pe vin pli alarman, se Prezidan ki'n diriz sa diskisyon. Lakour Siprenm demen pou deside si pou donn sa koup Valabhji ek zot avoka plis letan pour prepar zot ka. Touzour dan nouvel, en zonm 29 an sorti Anse Kerlan Praslin ki sispe dan lanmor propriyeter Castello Beach Hotel ki ti arive le 28 Me sa lannen, in pas ankour ozordi. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in dir ki an se moman, gouvernman i annan 152 suspense account pour en lavaler en pe plis ki 400 milyon roupi. I ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. E in dir touzour dan Lasanble ki SEYPEC pou dan en meyer pozisyon an Septanm pour donn avek presizyon son bann plan lenvestisman e osi formasyon son bann maren ki lo tenk petrol. Nou aprezan al lo detay sa bilten. Apre sa 4 zour ki lakonpannyen transpor piblik, SPTC, pa pe servi larzan lo bis, Alex Etienne, ki General Manager pour Corporate Affairs kot SPTC, i dir ki tou pe al ase byen, menm si i annan bann pti difikilte. In fer resorti ki zis domaz ki ankor annan kantite dimoun ki ankor pe met laliny pour rod en kart. Kot stand bis anvil bomaten ti napa sa kantite dimoun ki ti pe esper bis, me kot lofis ti en gran laliny dimoun ki ti'n vin aste oubyen sarz zot kart bis. Serten dimoun ti'n deza annan zot kart e pare pour anbark dan bis. Mwan, mon pe servi mon kart depi lannen pase, mon krwar. Wi, mwan, mon krwar i en bon ide, selman anler, ou kapab bliye sa kart, you know. En bon pe letan depi ler mon pe servi mon kart, akoz mon annan en kart dezabilite, mon pe servi mon kart. Mon war i en bon keksoz ki zot pe fer. Oh, my husband saw a sign that they would no longer accept cash on the bus, so then we knew we had to go to the office to get a card straight away. Waited and I got a special visitor card for people who are not from the Seychelles. Mwan, mon'n toultan par deryer ki Sesel en zour ti a bon vin cashless. E mwan, mon'n pouse dan tou koze ki mon'n ale, mon'n ankouraze tel, mon dir akoz nou annan mwens ki 100 000 dimoun, akoz nou pa vin cashless? E i en keksoz lizenn osi. Ou konpran? I en keksoz lizenn, larzan sorti dan en lanmen, pa dan lot lanmen. Selman problenm ki mon pe gannyen la, se ki, ben, nou pa konnen, kekfwa pli tar, management ka gete bann dimoun pansyonner, parey lo bis aircon, dimoun pa kapab ganny akse pour monte. Nou pou rapel ki pandan letan COVID, ti annan en kanpanny annou servi kart lo bis, ki'n arive avek sa? Nou pe annan nou 50 000 pasaze ki pe vwayaze atraver SPTC. E ladan 60% ti deza pe servi kart e 40% ti pe servi cash. E pour nou al cashless, sa enn bann desizyon ki'n fer nou konfidan pour dir, be, nou kapab al cashless. Parski deza ti annan en gran mazorite nou popilasyon, commuters, ki ti pe deza pe servi sa sistenm kart. SPTC i dir ki pour fer piblik ganny akse avek bann kart store value, zot in osi met dan bann laboutik lo Mahé e Praslin. E La Digue osi pou mete pour fasilit bann dimoun ki al Praslin e Mahé. E sa bann ki al aste dan laboutik, eski zot pe bezwen anrezistre avek en ID ouswa ankor zot bezwen vin kot SPTC pour zot anrezistre? Nou, kot SPTC, nou pe al fer li pli fasil pour sa bann kliyan ki pe aste kart dan magazen, even lo bis osi tou, pour lemoman. Kot nou pe al met en fasilite lo nou website, kot zot pou kapab ale zis fer zot anrezistreman lo website, e nou prezan nou par deryer, nou ava anrezistre sa kart lo zot non. E anrezistre ti vedir pour dir, pour nou kapab verifye pour dir en kliyan i napa de kart, i napa trwa kart. E la, letan nou konmans nou kanpanny pour nou al cashless, kot nou biro, wi, nou ti pe kontinyelman demann ID, pour la senp rezon parski nou ti anvi fer sir ki tou dimoun i ganny en kart. Nou, nou pe ankouraz bann dimoun pa anrezistre, parski pour rezon sekirite, si zanmen zot kart i perdi. Anusawya Supermarket Mont Fleuri i enn parmi plizyer laboutik ki vann e resarz kart bis SPTC. Sa boutikye i dir ki in vann plis ki 150 kart e ki pa'n ganny okenn difikilte. If it's SPTC card selling with before, he registered the card and then give to me. I have give the card to the customer and immediately recharge and then give with the bus. Pandan sa 4 zour ki mazorite dimoun ki napa en kart in fer demars, konsern i reste bann etranze ki travay isi. Nou'n kontakte bann lotel, nou'n kontakte bann lakonpannyen konstriksyon. E malerezman, bokou zot, zot pa'n enterese pour zot travay avek SPTC, kot nou, nou ti'n pare pour nou al kot zot, pour fer provizyon pour zot bann travayer ganny kart. E sirtou la bann lakonpannyen konstriksyon, zot in dir nou pour dir be zot travayer, zot pa pe sirkil dan bis, parski lafason ki zot travay. E nou, nou'n vwar, nou'n obzerve pour dir parey sirtou dan Dimans, nou pe vwar bokou sa bann Endyen lo terminal oubyen lo bann bus stop. E la nou pou re-al kot zot ankor e nou pou fer le neseser pour zot bann travayer kapab ganny en kart zot osi. Msye Etienne i dir ki kart ki pe vann 30 roupi lo bis, i annan zis de voyaz bis lo la. I fer resorti ki sa se pour fer dimoun ki napa en kart vin pli responsab. Plizyer viziter pe ganny kit ater lo bus stop Praslin akoz zot napa kart bis. Nou lekip lo Praslin in ganny lopinyon plizyer dimoun lo sa size. La ki SPTC pe nepli pran larzan lo son bann bis, laplipar viziter ki deza Sesel pe rankontre difikilte, vi ki zot napa kart e zot pa ti okouran sa sanzman ki SPTC in fek entrodwir apartir le 1 Zilyet. Sa i fer ki letan viziter i antre dan bis, drayver pa oule pran zot. Sa ki ti remarkab i ki menm si i annan dimoun ki napa kart bis, i annan ki montre en bon zes e pey zot tiket an servan zot kart. Serten drayver bis in fer resorti ki sa nouvo sistenm i fer zot travay bokou pli fasil, me zot pe demann korperasyon pasaze. Pour mwan, mon war li ase normal, i fasilit drayver. Bann dezavantaz ki nou pe gannyen, bann dimoun ki pa ankor rod zot kart. Apre la, nou lavantaz ki nou pe fer la pour bann dimoun azour, bann kliyan ki pa konnen, nou pe fer zot, bann laboutik kot nou pe top up nou kart, nou pe fer arete, en pti drop off, zot al top up zot kart, apre zot antre, akoz zot al lo lans, ki ler zot tournen, zot ganny larzan lo zot kart. E i annan en group Seselwa ki pe ed sa bann kliyan, si zot annan zot larzan lo zot kart, zot pey zot kart pour bann kliyan, ki apre bann kliyan i rod zot kart an retournan. OK, me ki pou arive si masin kart lo bis pa marse? Nou lo nou bis, nou ganny enformen, si nou masin pa pe marse, nou call lofis, nou adres zot, zot pou anvoy dimoun vin repare, vin gete lo site. Ziska prezan, tou keksoz pe mars normal, zis de problenm, parey i annan kart, i annan kliyan konmsi pa pe ganny sa kart, i annan landrwa ki ler zot pase parey kart i fini laboutik, zot bezwen esper biro pour anvoye. Kart osi fini ek zot la, non? La pour lemoman, mon ti annan 20 in donn mwan depi Lendi, ziska la in fini. Bann lavantaz, travay i pli fasil, i pli vit. Ou napa sa presyon larzan pour vin ant dimoun pour antre ek 500, 100 roupi. Bann dimoun ki nou'n koz avek in donn zot pwennvi lo sa nouvo sistenm kart bis. Mon war sa sistenm cashless i en bon linisyativ. Me selman i annan en pti pe konstrent dan bis sirtou, akoz la par egzanp yer mon'n antre dan bis, mon ti pe ekspekte pe vann kart dan bis, me drayver i dir napa kart dan bis ki zot pe vann. Konmsi i en keksoz ki zot in met an plas, me selman mon pa pe vwar li konmsi ki ou pe anbark dan bis, ou pe war ou pe resorti dan bis, akoz ou pa pe servi larzan, i byen. Me selman zot ti merit fer li en pti pe pli byen, organiz li en pti pe pli byen, lo kote ki i annan sa bann kart an vant, e mon'n pas dan bann laboutik ki zot in met advert, konmkwa i annan bann kart. Malerezman, mon'n ale de trwa fwa, zot dir napa kart. Mwan, mon war li i en bon keksoz, unless ou napa larzan. Ou konnen, ou annan en pas bis, la ou pe antre dan bis pour al travay, nenport ki landrwa mon ale, mon servi bis. Se la ou antre dan bis, masin pa bon, eski nou pe demande drayver pour debark nou, pour fer nou debarke, oubyen fer nou pey sa 10 roupi, oubyen sa 12 roupi? Laboutik ki SPTC in met kart bis pour vann lo Praslin i kot laboutik Aden, Sri Shopping Centre, OM Sakti Mini Market dan distrik Grand Anse. Lo kote Baie Sainte Anne, kot Vigram, KK Supermarket, Linkar, GRP Supermarket, zis pour mansyonn enn de. SPTC lo Praslin pe ankouraz bann dimoun ki pe aste kart bis dan laboutik pour vin anrezistre zot kart bis kot depo SPTC Amitié. E bann etranze ki pe vin Sesel i kapab aste zot kart bis online atraver en laplikasyon ki apel Seychelles Electronic Border System. Sef Egzekitif SPTC par enterim, Jeffy Zalor, e Managing Director Travisory, Tom Martin, in siny en kontra pour ki sa servis i kapab ganny ofer lo sa platform. Bann viziter i annan opsyon pour aste en kart bis pour 4 zour ki kout 10 ero, oubyen enn pour 8 zour ki li i 20 ero. Minister Transpor in dir dan en kominike ki peyman i fer online e sa viziter i kolekte son kart letan i ariv Sesel kot en kiosk kot airport. Bann etranze, bann ki pe rantre la, deza sa in fini ganny rezoud parski nou'n fini met available through Travizory. Letan zot pe rantre, zot pe fer zot prosedir neseser pour antre dan pei, zot ganny akse pour zot aste en kart. E la zot swiv bann prosedir kote zot pou al kolekte ki nou'n mete lo airport menm. Pour bann challenge ki nou pe gannyen, se bann kliyan ki dan pei la, letan nou'n fer sa tranzisyon. E pour zot, lo nivo policy, nou'n dir nou pou permet zot aste nou bann kart store value ki zot kapab gannyen lo bis e ki zot kapab gannyen lo magazen, e even si zot pe vin kot nou bann lofis, zot kapab gannyen. So, parey mon'n dir pli boner, SPTC napa okenn lentansyon pour kit okenn pasaze ater. E nou, nou'n fer tou prosedir, tou policy, nou'n fer sir pour dir nou pe kouver sa bann group ki petet lenformasyon pa neseserman pe ariv kot zot, e sirtou nou bann kliyan. E mon konnen lo Praslin in mars fantastik, bann kliyan pa'n ganny kit ater. Nou bann drayver in pran zot, swa in vann zot en kart store value lo bis, swa in anmenn zot dan en landrwa kot zot kapab ganny akse avek en store value, e menm nou arete pour fer zot kapab reload zot kart, zis pour fer sir pour zot kapab al zot point A, apre retourn lo point B. E petet Mahé, petet i en pti pe pli gran, kekfwa i kapab annan en pti challenge ki nou pe deal avek internally. Me selman nou bann drayver, tousala in ganny enstrikte ki zot bezwen les bann kliyan touris antre e vann zot en kart store value. E sa nou ekspekte kekfwa i ava dire pour en semenn, de semenn, ziska ler prezan bann kliyan ki la, zot in exit, e tou bann nouvo kliyan, zot, an prensip, zot sipoze annan zot kart tourist ki zot in aste through Travizory. Depi le 1er sa mwan, Departman Lagrikiltir in aret donn sibvansyon lo manze zannimo. I ti'n anonse ki STC, pardon, ti pou fer vini manze zannimo, ki li Departman Lagrikiltir ti pou vann meyer marse dan en langar STC Providence. 4 zour in pase e bann fermye pa ankor kapab aste manze zannimo a en pri meyer marse. Lo sa size, Chairman Lasosyasyon Prodikter Agrikol i dir meyer fason fer se ki Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman i envestir dan son prop faktori ki fer manze zannimo. Chairman Lasosyasyon Prodikter Agrikol, Dokter Barry Nourrice, i dir plizyer fermye pe demande kan manze zannimo ki Departman Lagrikiltir ti promet pour vann dan en langar STC Providence apartir sa mwan pou konmans ganny vann. Sa i akoz Departman Lagrikiltir pe nepli donn sibvansyon lo manze zannimo akoz ti pe kout zot tro ser e ki atraver STC, bann fermye ti pou kapab ganny manze zannimo a en meyer pri. Dokter Nourrice i dir ki son lasosyasyon pa'n ganny enkli dan sa diskisyon lo STC fer vini manze zannimo. Manze zannimo pa en keksoz senp pour fer vini, parey pour fer vini en bwat dile ou met lo letazer, bon, letan ou anvi vini ou aste. Manze zannimo i annan lasyans deryer. Manze zannimo i annan en chemistry deryer ki go on. OK? And that chemistry i time dependent. OK? I temperature dependent. Eski ou krwar pour dir si STC i annan tou son bann fasilite an plas, then i pou posib pour li vann manze zannimo a en pri redwir? Well, ki fasilite nou pe koze la? OK? Enn, pour ou store manze zannimo, ou bezwen en storage avek en tanperatir ki kapab ganny maintain, ki a manze pa degrade over en peryod letan signifikan. And that costs a lot of electricity. And that's gonna raise the price. Napa okenn mekanizm ki ou pou met an plas otour mentenir lentegrite manze zannimo ki pou fer manze zannimo desann. The ideal way of produce, of fer manze zannimo available pour bann fermye, en pri abordab, se ki ou anmenn raw material dan pei, e sa manze i ganny prodwi on site. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pe ankouraz bann biznes pour fer vini manze zannimo pour ki i annan plis konpetisyon e fer manze zannimo vin pli meyer marse. Me APAS i annan lezot propozisyon ki gouvernman i annan son prop faktori ki fer manze zannimo e oubyen fer li pli kler ki mannyer manze i devret ganny enporte. Manze konman ou blend li, i konmans reakte, son prosesis dekonpozisyon i konmanse. Nou bezwen konnen what is the process ki pe ede pour maintain sa entegrite. Si i annan en fason ki nou kapab fer, nou koz lo en warehouse, annan en warehouse ki kapab at least maintain that integrity of the product that is imported e konn very well what is the procedure pour ki sa manze i ariv isi dan en fason pli nutritious ki ete. Pour arive fer en lot faktori dan nou pei, i pou kout nou an mwayenn, letan mon kalkile, apepre 20 to 25 million rupees. Pour fer en state of the art turnkey project for production of manze zannimo pour Sesel. E akoz ou krwar i rezonab pour gouvernman konsider sa? Si nou pe vwar pour dir i annan en nesesite pour nou kapab soutenir nou sekter prodiksyon manze, e sa faktori will be like a jewel pour nou sekter prodiksyon lavyann dan pei. Akoz i pou ed nou kapab fer sa matyer premyer ki nou koz lo la, sa manze zannimo, vin tre abordab. In ganny estimen ki si Departman Lagrikiltir i kontinyen donn sibvansyon sa lannen, sa pou kout li anviron 96 milyon roupi. Sa i plis ki 60 milyon roupi an plis ki sa ki abitye donnen par an. En larzan ki i pe anvi depanse lo bann lezot proze lagrikiltir. Atraver STC, i anvizaze fer vini 15 kontener diferan manze zannimo par mwan, ki en ekivalan 302 tonn. E SBC in kontakte Departman Lagrikiltir pour konn plis detay lo lavant manze zannimo e pe ekspekte ganny en interview pli tar dan lasemenn. I pa kler ki zistans STC in arive an sa ki konsern lenportasyon sa bann manze zannimo. Dan en kominike, STC in dir ki se Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman ki pou donn tou detay. Gouvernman in konmans en diskisyon lo to obesite dan pei ki Minister Lasante in dir pe vin pli alarman. Prezidan in diriz sa diskisyon dan prezans Vis Prezidan, Minis dezinyen, Minis Lasante, Minis Ledikasyon e plizyer lezot o zofisye dan gouvernman. Nou annan en survey ki nou fer dan lekol tou le lannen. E dernyerman, an 2022, nou most recent survey ki nou'n fer, nou vwar ki nou to lobesite dan zanfan 5 an a 19 an i kontinyen pe ogmante. E bann marmay, bann fiy, apepre 35 poursan zot i overweight e obes. E dan bann garson, nou war 30 poursan. E ler nou pe get dan adilt, nou dernyen survey 2013, ki 10 an pase, i osi i vreman alarman, akoz back at that time, nou ti annan bann madanm ki apepre 72 poursan bann madanm ki overweight e obes, e bann msye 57 poursan. E alors, nou mazinen nou pe al fer nouvo survey sa lannen, nou pe zis mazinen how bad sitiasyon i ete, an vi ki nou'n vwar transformasyon dan pei an term bann kalite manze ki pe ganny vann, bann kalite fast food outlets ki nou pe ganny akse avek, e byensir nou kantite aktivite fizik ki dimoun pe angaze ladan. E pou annan plis detay lo sa size dan enn nou prosen bilten. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Lakour Siprem pou deside demen si pou donn ladefans plis letan pou prepar zot ka. Fodre rapel ki annan senk akize dan sa zafer, sa koup Valabhji, Mukesh ek Laura, Leslie Benoiton, Léopold Payet ek Frank Marie. Sa ka i swiv dekouver zarm en mazorite kot rezidans sa koup Valabhji, Mont Blanc, e en pe dan posesyon Msye Benoiton. Zizman dan sa zafer in komanse yer, me bomaten, avoka etranze sa koup, Varun Zaiwalla, sorti dan lakonpannyen Zaiwalla and Co Lonn, ti fer plizyer alegasyon kot in akiz Komisyon Antikoripsyon pour retard zefor sa koup pour deblok larzan pour pey fre legal. E sa pe afekte drwa sa koup pour ganny en zizman ki zis. In demande ki sa zizman i ranvoye pour 3 mwan ziska Oktob. Biro Attorney Zeneral ki pe prosekit sa ka ti reponn apremidi atraver avoka Stephen Pauls. I ti fer plizyer pwen, tel ki sa biro pa kapab reprezant Komisyon Antikoripsyon dan sa dispit, pour lakour deside si retar par sa koup pour fer laplikasyon pour deblok larzan ki'n kree sa sitiasyon e ki si vreman ladefans i bezwen 3 mwan. I ti sizere ki si lakour i akord zot demann, i devret ziska milye mwan prosen. En zonm 29 an, sispe dan lanmor propriyeter Castello Beach Hotel, ki ti arive le 28 Me sa lannen, in pas ankour ozordi e pe rimann an detansyon lapolis pour 14 zour. I pou repas ankour le 18 Zilyet. Sa sispe i en zabitan Anse Kerlan, i ti ganny arete yer apremidi Praslin. Propriyeter Castello Beach Hotel, Hans Hack, aze 78 an, ti ganny vwar mor dan en vila kot son lotel Grand Anse Praslin, granmaten le 28 Me. I ti annan blesir lo son lekor. Son konpanny avek nasyonalite Ris, aze 64 an, ti ganny transporte lopital Sesel pour swen medikal. I ti'n sibi plizyer blesir grav lo plizyer parti son lekor. Hans Hackl ti annan doub nasyonalite, Alman ek Seselwa. Pour kontinyen avek nouvel, an se moman, gouvernman i annan 152 suspense account pour en lavaler en pe plis ki 400 milyon roupi. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Hassan ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, lo sa size. Zis pour note ki en suspense account i en kont gouvernman ki servi pour met larzan lo la tanporerman avan ki sa larzan i ganny transfer dan son bann kont, kot bann kont apropriye. Eski Minis i kapab enform sa Lasanble konbyen suspense account gouvernman i annan e konbyen larzan an total i annan dan sak kont e ki aktivite ki pe ganny finanse atraver larzan dan sa bann kont? A lafen Zen 2023, i annan an tou 152 suspense account pour en valer 409 milyon 925 mil 228 roupi 63 sou. Mr Speaker, i annan de kategori prensipal pour suspense account. Enn i pour proze spesifik e lot, sa ki nou apel trading and operating pour bann antite ki fer reveni. En legzanp se parey SBC e SLTA. Pour proze spesifik, sa i enkli par egzanp renovasyon lekol Belonie, sant renovasyon batiman pour zidisyer, parmi lezot. Mr Speaker, anvi ki pou napa ase letan pour pas an detay lo tou bann kont, nou pou donn en lalis avek Lasanble lo tou sa, ek tou detay lo sa 152 kont. Apre ki Minis Hassan ti'n fini reponn sa kestyon, ti annan kestyon siplemanter sorti kot lezot manm. Manm proporsyonnel LDS, Linda Zialor, li ti demann Minis pour konfirmen si serten sa bann kont in la pour plizyer lannen e ki an se moman i annan en travay ki pe fer pour konn lorizin tou sa bann kont e rezon spesifik ki zot in ganny kree. E an plis ki sa, eski Minis i pare pour annan en dyalog konsiltasyon e zwenn avek FPAC, par egzanp dan letan recess, pour regard sa dosye en pti pe pli o profon, e sa i ava ede pour anmenn plis latransparans lo sa size. Dan sa 152 account, i annan bokou, bokou kont ki'n la pour plizyer lannen, e bann staff anba gidans Mr Matav pe fer en travay ki ongoing pour clean up tou sa bann kont. Nou bezwen get son bann lorizin, e tousala i annan en kantite louvraz ki pe ganny fer pour clean up sa bann suspense account. I en gro louvraz ki bann staff pe fer. So, larepons ou kestyon, wi. Lo dezyenm bout, nou toultan pare pour antreprann en diskisyon lo sa avek bann manm. Lo son kote, manm proporsyonnel United Seychelles, Rolesco Scro, li ti dir ki ti deza annan en bon pe travay par gouvernman avan pour ferm sa bann suspense account pour fer zot vin en sel. Sa akoz bokou presyon ki lopozisyon avan, ki ozordi dan gouvernman, ti mete pour ki sa bann kont i fermen. Kwa egzakteman la ozordi ki zot pe tenir anba sa bann suspense accounts, menm si pa al an detay, pour ki rezon zot pe kit sa bann suspense accounts, e anvi ki nou vot bidze per head, e depans i sipoze anba sa bann laliny Bidze. Over the years, annan legzersis ki kontinyelman ganny fer dan netway bann suspense account. Par egzanp, si mon kapab, an 2020, nou ti frame nef suspense account. An 2021, nou ti frame 52 suspense account. E an 2022, nou'n frame 19 suspense account. E sa legzersis i kontinyen. Par egzanp, even dan sa lalis 152 ki nou annan ozordi, i annan ki letan nou pe fer the exercise, i montre ki nou pou bezwen fermen, akoz larzan pe zis brought down year in, year out, e nou napa sa lenformasyon petet lo the purpose of the suspense account. Avan ki i ti demann son kestyon bomaten, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti donn son reaksyon lo en kominike ki Lasosyasyon Autism Sesel in fer e osi en odyo ki in ekoute an relasyon avek sa kominike. Mon le zwenn avek Autism Sesel pour kondann okenn kalite langaz ki dekrir okenn dimoun dan okenn fason ki pa anliny avek latolerans e konpasyon ki nou annan konman en sosyete. Mon'n ganny sans ekout sa odyo e mon trouve ki sa bann kalite komanter i pa akseptab e i tre derogatwar, menm si en komanter ki vize ver en lot dimoun ki travay pour nou. E mon demann Lasanble pour kondann sa bann kalite langaz e mon demann ek lotorite konsernen pour pran aksyon imedya avek sa bann kalite konportman pour asire ki sirtou si i annan pour fer avek lansennyman e zanfan, ki sa bann komanter napa plas dan en lekol oubyen en landrwa kot zanfan i sipoze pe ganny formen. E SBC in kontakte sa lekol pour ganny en pti pe plis leksplikasyon lo sa ki'n arive, me zot in dir nou ki zot pa pare pour koz avek nou akoz sa ka i dan lanmen zot avoka. E sepandan, Minister Ledikasyon i dir, apre ki in antann sa konversasyon, lesanz parol dan sa klip ki pe sirkile lo rezo sosyal, Minister Ledikasyon i le enformen ki tre konsernen avek langaz e lentonasyon ki'n ganny servi. Minister Ledikasyon in dir dan en kominike ki pa pou zanmen swete ki son bann leaders dan lekol i kominik dan sa fason pour byennet zanfan e ansenyan dan sa lekol. Minister Ledikasyon i dir ki pou rod leklersisman dan ki konteks sa sitiasyon in devlope. Pour SEYPEC pou dan en meyer pozisyon an Septanm pour donn avek presizyon son bann plan lenvestisman e osi formasyon son bann maren ki lo tenk petrol. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers ti fer sa lanons pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Kestyon MNA Beau Vallon, John Hoareau, ti pe rod larezon ki formasyon kadet lo tenk petrol in arete e plan pour lorganizasyon konsernen. An repons sa kestyon, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in konfirmen ki i annan en poz dan formasyon bann maren pour travay lo sa senk tenk petrol SEYPEC, kat aletranze e enn ki fer bann vwayaz isi menm e dan larezyon, me sa i bann mezir tanporer. Lentansyon se pour rekomans formasyon a lon term lannen prosenn. Me la ankor, tou i depan lo plizyer fakter. Par egzanp, in annan en poz lo bann lantrennman lon term. Menm si nou pa'n pran nevyenm cohort an 2023, nou pe planifye pour pran zot an 2024. Sa ki enportan pour note osi se ki SEYPEC i a en pwen kot son bann tanker pe apros 20 an e ki lakonpannyen pe fer en revi konplet pour regard stratezi ki pou adopte vizavi demann pour transportasyon karbiran, lefikasite e performans son bann tanker an vi zot laz e konpetisyon ki annan lo marse. SEYPEC pou bezwen regard opsyon ki annan pour ogmant lakantite lannen ki tanker i kapab kontinyen travay. An dot mo, SEYPEC pe revwar si i pou ranplas son bann tanker ki pe vyeyi, oubyen si i pou kontinyen servi sa menm laflot, prenon kont profitabilite tanker pandan sa dernyen 21 an. Ler nou stratezi pour tanker i ava an plas, ki nou ekspekte pour arive apartir Septanm sa lannen, SEYPEC ava dan en pli bon pozisyon pour pronons son lekor lo lenvestisman ki i pou fer ek son bann tanker e osi progranm lantrennman lon term son bann zofisye ek maren abor son bann tanker. Ozordi i annan 93 maren Seselwa ki kalifye e pe aktivman travay lo bann tenk petrol SEYPEC. E SEYPEC i dir ki Seselwa i reprezant ant 50 a 55% manm lekipaz. E sa i enkli kaptenn, i annan senk par egzanp, sef enzenyer e lezot manm lekipaz, ziska kadet ki pe fini zot formasyon. Kestyon siplemanter dan Lasanble, eski SEYPEC pou arive akonpli son promes pou met sa 100% manm lekipaz Seselwa lo son bann tenk? Sa i pou depan antyerman lo progresyon bann maren dan zot karyer. So, si zot pe pas zot lantrennman, toultan nou pe promouvwar bann progresyon pou vin sef zofisye, dezyenm sef enzenyer, etsetera. Me selman sa i pou depan lo lantrennman. E parey nou pe dir, nou toultan nou ti anvi at least ki en tanker par, nou ti'n met 2020, pour nou kapab annan en tanker ki annan tou lekipaz Seselwa. E nou ti kapab annan aletranze, akoz nou annan nou sef enzenyer, me i pa'n fasil pour nou kapab ganny tou Seselwa en sel kou lo sa bato, me selman lo Seychelles Paradise nou kapab. E tousala i pou depan lo nou stratezi ki nou pou adopte vizavi si nou pou kontinyen avek nou tanker mannyer i ete, si nou pou ranplas nou tanker, si nou pou aste en nouvo. E tousala i pou depan lo sa stratezi ki nou ekspekte annan an Septanm sa lannen. De tout fason, dapre SEYPEC, i pou pran omwen ankor 5 an pour kapab annan en lekipaz inikman Seselwa lo tou bann tenk petrol. An se moman, gouvernman i annan 152 suspense account pour en lavaler en pe plis ki 400 milyon roupi. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Hassan ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, lo sa size. Zis pour note ki en suspense account i en kont gouvernman ki servi pour met larzan lo la tanporerman avan ki sa larzan i ganny transfer dan son bann kont apropriye. Avan ki i ti demann son kestyon bomaten, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti donn son reaksyon lo en kominike ki Lasosyasyon Autism Sesel in fer e osi en odyo ki in ekoute. Mon demann en leskiz. Anbasader Vincent Degert in termin son manda 4 an konman reprezantan Linyon Eropeen pour Sesel. Ozordi, in rann en dernyen vizit Prezidan e Vis Prezidan, kot zot ti diskit travay ki in fer pandan sa dernyen 4 an dan sa pozisyon. Msye Degert in dir ki menm si i annan plis travay pour fer, i satisfe avek bann lakonplisman ki zot in fer pandan sa letan. It's been 4 years extremely active. We still have a few issues we need to look at. The renovation of the port of Mahé is among these issues, so I'm still having a few meetings today and tomorrow to try to find suitable solutions and avenues to make further progress in the relationship. And I'm thankful really for all the government and the ministers for their very strong engagement and commitment. We have achieved a lot of things. Also on the digital front, we are working also on other subjects, tax management system, customs management system. I think we have very strong foundations that are there on which to build for the future. This is really something very, very solid, concerns the economy, concerns investments, it concerns the fisheries sector also. With maritime security is one of the key issues that we have been advancing a lot upon. Fighting illegal fishing, fighting drug trafficking and arms trafficking are among our key priorities, and I want to thank the Seychelles government for their commitment and engagement into that. It's really a front runner in that respect, and I hope the other countries will join, because we need everybody on board actually to be efficient. And I think we have a very, very solid base that has been established today. E nouvo anbasader Lalmanny pour Sesel in ganny akredite. Sebastian Groth in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan dan en seremoni State House bomaten. Msye Groth pou baze Nairobi, Kenya, e i pou osi anbasader pour Kenya e Somali. Msye Groth in dir ki i annan plan pour ranforsi relasyon ant Sesel e Lalmanny e donn sipor Sesel pour protez lanvironnman. I'm very honored and very happy to be now the German ambassador to the Seychelles. We would like to strengthen the cooperation between the police authorities and looking into a very concrete project of material support. We are also looking into strengthening the cultural cooperation. We have a little bit of a project money from Germany that we would like to invest in a cultural project to do something with Seychelles artists. The third subject that is very important both to the Seychelles and to Germany, of course, is environmental protection. And Seychelles is unique in questions of biodiversity and the richness of the sea and the fish and all the different fauna and flora in this country. And we are already collaborating with the Seychelles on a big regional project that starts in Kenya and goes down to the Mozambique, but also including Seychelles, protection of the shores, protection of the mangroves, and managing fisheries in a sustainable way. Byento, Air Seychelles pou siny Shared Code Agreement avek Sri Lankan Airlines ki pou permet sa de laliny aeryen partaz serten larout kot Air Seychelles pou kapab vann tiket pour destinasyon an deor Sri Lanka. Sef Egzekitif par enterim Air Seychelles, Sandy Benoiton, i dir ki tousala pou posib atraver korperasyon ki'n devlope ant sa de laliny aeryen ki'n osi permet Air Seychelles annan vol direk Colombo. I ti pe koz kot aktivite ki Air Seychelles avek Tourism Seychelles ti'n organize Colombo pour bann biznes ek lazans vwayaz Sri Lankan ek bann sorti Sesel zwenn pour zot diskit posibilite travay ansanm pour benefis tou le de pei. Bann envite kot sa trade event ki Air Seychelles ek Tourism Seychelles ti'n organize ti enkli biznesmenn ek reprezantan lazans vwayaz, ensi ki serten manm Board Tourism Sri Lanka. Lo kote Sesel, apard ki bann travayer le de lorganizater, ti annan reprezantan bann lazans vwayaz ki enn zot rol se pour vann bann destinasyon avek Seselwa. Ti annan zot bann koleg sorti Johannesburg ki ti osi la. Sa aktivite ti pou anmenn zot tou ansanm pour diskit lo fason pour promouvwar nouvo larout Air Seychelles ki al Colombo. Anmenmtan ki bann loportinite biznes e korperasyon ki le de kote i kapab devlope. Sef Egzekitif Air Seychelles par enterim, Sandy Benoiton, i dir ki Air Seychelles i fyer pour ki in kapab ofer vol direk Sri Lanka e avek sinyatir Share Code Agreement byento avek Sri Lankan Airlines, Air Seychelles pou kapab konekte avek plis destinasyon. Dan nou lopinyon, nou resers ki nou'n fer, nou war ki sa i en market ki bon pour nou, partikilyerman akoz ki nou'n fer, nou'n travay ansanm avek Sri Lankan. Nou pa ti pou pran sa risk pour fer li nou tousel, so in partnership avek Sri Lankan. I pa zis sa point to point ki nou pe travay lo la, i tou bann larout beyond avek sa posibilite. Pour le moman ki nou'n siny en interline agreement, la ou war, par egzanp, ki nou pe advertise, menm nou kapab al de trwa destinasyon parey Singapore, Thailand, me nou annan lide also, dan next month or so, nou pe siny en code share agreement avek Sri Lankan. Li pou allow bann pwen ki en pe pli lwen, par egzanp, Lostrali, bann lezot landrwa ki Sri Lankan i fly. Dan nou stratezi ki nou annan, moving forward, nou toultan pe regard potansyel pour fer larzan, pour fer lakonpannyen vin soutenab. So, tou posibilite i la. Nou pou napa pour le moman anything in the next few months ki nou pe al anonse. Me selman nou pou fer sir ki through cooperation, ki nou pe konsantre bokou lo la, pour nou kapab extend nou network, while not met bokou cost lo Air Seychelles, par egzanp, pour bezwen rod bokou lezot avyon pour nou expand. So we are doing it very cautiously. Nou konnen ki market pe rebound, at the same time, nou konnen anytime i kapab annan sanzman dan lanvironnman ekonomik mondyal. Ti annan prezantasyon lo Sesel ek son laliny aeryen nasyonal ki pe deza deservi lezot destinasyon dan larezyon. Pour manm Board Tourism Sri Lanka, Sabri Bahodin, i dir ki sa de vol Air Seychelles Colombo par semenn i ideal. From today's presentation, I saw a lot of beautiful diving activities. So I think there'll be a lot of people who would love to go there for diving as well. And there are a lot of Sri Lankans who go there for construction because most of the Sri Lankan construction firms are building lovely properties there. So you will have a lot of Sri Lankans labour movement as well to Seychelles and beyond Seychelles as well, because I saw the South African people there. We have a lot of people who like safaris in Sri Lanka. So what we can do is we connect a stop in Seychelles with South Africa. So people have two type of thing where they can go for safari as well as, like, lovely beaches in Seychelles. Atraver zot bann enteraksyon, bann reprezantan lazans vwayaz sorti Sesel ek Sid Afrik, zot in kapab etabli serten kontak ki ava ed zot pli byen vann larout Air Seychelles ant Sesel ek Colombo e lezot destinasyon Sid Les Lazi. Sa nouvo flight i pou annan en gran sans expansion pour tourism Sesel in terms of sa bann tour operators based isi zot menm ki dapre bann konversasyon ki'n ganny pase, zot vreman antouzyas pour travay avek Sesel, pour anvoy bokou kliyan, kliyantel Sesel, tou sort kalite kliyantel, e osi pour pran Seselwa sorti dan nou pei pour anmenn Sri Lanka, pa neseserman zis pour tourizm, as in Sri Lanka konman en destinasyon touristik parey Sesel, me osi pour medical tourism. This is the next step, obviously, that now Air Seychelles is flying to Colombo. So it's a new destination that we can explore. You know, previously we've had to use other carriers that take a lot longer to get to Colombo. And it just opens up new opportunities to send South African market to Colombo and to Sri Lanka. But for us being here, it's about making connections with some of the Sri Lankan people who can help us with accommodation, with transfers, with ground arrangements, so that we can actually put a product together and launch it in the South African market. Madanm Butler ti form parti delegasyon pour premye vol Air Seychelles pour Colombo ki ti kit Sesel le 20 Zen. Lekol primer Grand Anse Praslin in organiz diferan aktivite kot lekol pour bann papa ozordi. Sa i dan kad lafet papa ki ti le 18 mwan Zen. Depite pour letid kot sa lekol, Bettina Melanie, i dir ki bokou papa in asiste sa aktivite ozordi konpare avek bann lannen pase. Bann papa ki ti vin lekol byen bomaten, en mis ti akey zot e ti met en pti tokenn lo zot lenz. Zot ti al laklas zot zanfan pour swiv leson ki zot ti pe fer. Bann papa ki zot zanfan i dan lakres, zot ti fer en aktivite deor, sa i en zwe lakres ki apel Zwazo dan Nik. Apre sa, ti annan en lasanble spesyal, kot preski tou papa ti'n fini ariv kot lekol. Sete bann papa zot menm ki ti fer sa lasanble. Ti annan refleksyon ek sanson, e bann zanfan ti byen apresye. Pour zot, rol en papa dan lavi son zanfan i vreman enportan, e ki pa zis bann manman ki devret vin lekol pour vwar performans zot zanfan. En papa i sa sipor, konmsi pour la dan lavi a zanfan, ede pour zwe, pour devlope. E mon santi ki papa i sa provider, konmsi kot lakaz. E sa zanfan li, i get sa papa konman sa role model, konmsi. Mon vin fer mon devwar konman en papa. Vi ki depi ler piti in ne, mon montre ki mon ankor pe kontinyen, mon pa pou arete. Sak fwa ki lekol i organiz bann keksoz, mon touzour la. Mon fer sir ki mon la, kanmenm pa bokou letan, me mon la. Mon ti a kontan plis papa i vini pour vin donn sa sipor lekol. E i enn, mwan osi mon pe pran mon par konman en papa pour vin donn mon sipor konman en papa pour vin kot lekol. Pa zis manman osi. Depite letid lekol primer Grand Anse Praslin, Bettina Melanie, i dir ki lekol in byen apresye zefor ki bann papa in fer. Nou'n fer sa aktivite ozordi pour nou selebre lafet papa. In pase depi le 18, me par kont, nou'n fer li la pour nou annan sa pti break ek nou zanfan kot nou involve nou bann papa dan nou kominote lekol. Pour bann zanfan ki papa pa'n ganny sans vini ozordi, nou'n war en pti pe kot zanfan in plere, i war lo figir bann zanfan, zot lemosyon, zot en pti pe sagren, me par kont, zot la avek nou, So nou, nou'n ankadre zot, i annan ki menm zot manman in demande, anvi ki papa pa kapab partisipe. So nou'n welcome sa, kot bann manman in vini. Nou annan granpapa osi ki'n attend, granpapa, tonton, ki'n fer sa en pti pe spesyal pour nou bann zanfan. Pour termin aktivite, bann papa ansanm avek bann zanfan in partisip dan en sesyon foutbol. Bonswar.